Esimene asi, mille mina reisides endale selgeks teen, on see, et kas ma kraanist vett võin juua. Palil on nädal aega räägitud Maailma Veefoorumil sellest, et veevarud on tuksis kogu maailmas. Jätkusuutlikkust pole ollagi ja asi läheb järjest hullemaks. Reostus, keemia, ravimijäägid, ohtlikud bakterid joogivees. Siin ei joo mitte keegi kraanivett, isegi mitte kohalikud. Sest see on ohtlik, kemikaalidega rikastatud ja tervisele kahjulik esimesest lonksust. See, et kraanivett võib üldse juua, on väheste riikide privileeg maailmas. Ainult 50 riigis on inimestel turvaline juua kraanivett, sest see on piisavalt puhastatud ja ohutu. Aga isegi Eestis, mis on ju nii puhas ja turvaline, ei tohi mitte kõik inimesed oma kodus kraanivett juua. Aga veest rääkimine ajab inimesi marru, sest kvaliteetset joogivett võetakse iseenesest mõistetavana. Kas sina tead, millise koostisega vett sa endale iga päev liitrite kaupa kõrist alla valad? Või kas sa üldse jood vett? Kas sa jood piisavalt iga päev puhast, head vett, mis aitab su organismi turgutada, mitte laastada? Kas sa tead, kust tuleb sinu joogivesi ja mida see tegelikult sisaldab? On ainult aja küsimus, kui tuleb enda joogiklaasi ja kraani vahele panna filter. Ka Eestis. Tark, tegus ja tervislik filter, sest ainult nii saad sa tagada selle, et sa tead, mida sisse jood. Ja ära unusta, on ikka väga hea, kuniks kraanist selline läbipaistev ja enam-vähem lõhnatu vesi meie kodudesse voolab. Eesti veekonverents toimub Tallinnas 21. juulil.